Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, kali ini saya akan mereview tanaman saga yang mempunyai nama latin Abrus precatorius Linn. Daun dari tanaman saga ini bisa dimanfaatkan untuk pengobatan tradisional, salah satunya yaitu menyembuhkan penyakit batuk. Dengan ciri-ciri daun berbentuk sirip dan mempunyai rasa agak manis. Ini ya, tanamannya merambat panjang. Dan ini merupakan jenis tanaman polong, salah satu dari jenis tanaman polong-polongan.